Ngā taniwha, mahi pai! Ihi! Kori! Ka maka! Taniwha haka hui! Kaitiaki! Aroha! Waiata! Taniwha kanikani! Kōrerotia te reo! Waiatatia te reo! Mahi ā-ringa! Te reo rotarota! Kōrerotia te reo! Te reo rangatira! Ngā taniwha, mahi pai! Ihi! Kori! Ka maka! Kaitiaki! Aroha! Waiata! Ngā taniwha, mahi pai! Mahi pai! Ngā marama, ngā marama o te tau, o te tau. Kia ora tamariki mā, ko Te Ataakura Pewhairangi tōku ingoa, a i tēnei rā, kei konei tō tātou hoa a Aroha ki te āwhina i a tātou ki te ako mō ngā marama o te tau. E 12 ngā marama o te tau. Ko Hakihea, ko Kohitātea me Huitanguru ngā marama e mahana ana te huarere. Ko Poutū-te-rangi, ko Paengawhāwhā me Haratua ka tīmata te heke o te pāmahana. Ko Pipiri, ko Hōngongoi me Hereturikōkā ngā marama o te tau ka hauhaketia ai ngā kai. Ko Mahuru, ko Whiringa-ā-nuku me Whiringa-ā-rangi ka tīmata te piki o te pāmahana. Ko ngā tino marama o Aroha ko Hakihea, ko Kohitātea me Huitanguru ngā marama o te raumati. He aha tō tino marama o te tau? Ngā marama o te tau. Kohitātea. Kohitātea. Huitanguru. Huitanguru. Poutū-te-rangi. Poutū-te-rangi. Paengawhāwhā. Paengawhāwhā. Haratua. Haratua. Pipiri. Pipiri. Hongongoi. Hongongoi. Hereturikōkā. Hereturikōkā. Mahuru. Mahuru. Whiringa-a-nuku. Whiringa-a-nuku. Whiringa-a-rangi. Whiringa-a-rangi. Hakihea. Hakihea. Mahi pai! Māu e tohu ngā mea katoa ka whakamaua hei ngā marama o te Hakihea, o te Kohitātea me te Huitanguru. He pani ārai rā, kore hū, he pōtae, he kākahu kaukau. Nō reira, e mōhio nei tātou ko Hakihea, ko Kohitātea me Huitanguru te raumati, te wā e wera ana te huarere. Ko te tauaro o te raumati, ko te hōtoke, arā, ko ngā marama o Pipiri, o Hōngongoi me Hereturikōkā. Māu e tohu ki ngā mea katoa ka whakamaua hei te pipiri, te hōngongoi me te hereturi kōkā. He koti, he pōtae, he karapu, he kāmeta. Ka pai, te āhua nei he makariri i ngā marama o Pipiri, o Hōngongoi me Hereturi Kōkā. Te hōtoke. E maumahara ai tātou ki ngā marama o te tau, i toko ake te whakaaro ki hangaia e tātou tētahi wīra hurihuri kei runga ngā marama o te tau. Anei ngā taputapu. He perēti, he rākau ahikirīmi, he ruri, he pene hinu, he pene. He rākau koi, kia taea ai e koe te hanga i tētahi rua ki runga i tō perēti, me ētahi kripi pūrerehua pēnei i ēnei. Heoi, tuatahi ake, tikina mai tō ruri me tō pene. Ko tāu, he wāwāhi i tō perēti kia puta 12 ngā wehenga. Pēnei tēnei nā, āhua koki me āta mahi. Te tūmanako kei te tika tā tāua wīra hurihuri aroha, mā te aha i tēnā? Kātahi, ki roto i ngā wehenga 12, tuhia ngā marama o te tau. Waiporoporo, pēnei i a koe, aroha. Ka pai, mutu ana tēnā. Tikina tō rākau koi. Meangia tētahi rua ki waenganui i tō perēti. Tikina tētahi rākau ahiparaka, inea, tapahia. Kia pēnei te puta. Tikina tō pana pepa. Ko te tūmanako kei waenganui. Nā, meangia tēnei ki waenganui, tikina tētahi kripi pūrerehua. Meangia ki waenganui, mā tēnei kripi pūrerehua e pupuri ki tō rākau. Anei te putanga. Ka taea koe te huri i tēnei rākau ki ngā marama o te tau. Ki te hiahia koe te kauruku i tō perēti kia ātaahua, kia waiwaiā, māu tēnā e mahi ki tō ake kāinga. He nui ngā akoranga o te rā, i ētahi wā he uaua ki te maumahara i ngā mea katoa, nō reira, whakamahia tō wīra hurihuri hei āwhina i a koe. Mā tēnei e āwhina i a koe ki te maumahara i ngā marama o te tau, mā ngā kaupeka o te tau hoki koe e āwhina. Mēnā kāore i mau i a koe ngā mahi o te rā, haere ki te whārangi ipurangi a Whakaata Māori. Mā te wā! Ngā marama o te tau. Kohi-tātea. Kohi-tātea. Hui-tānguru. Hui-tānguru. Poutū-te-rangi. Poutū-te-rangi. Paengawhāwhā. Paengawhāwhā. Haratua. Haratua. Pipiri. Pipiri. Hongongoi. Hongongoi. Hereturikoka. Hereturikoka. Mahuru. Mahuru. Whiringa-a-nuku. Whiringa-a-nuku. Whiringa-a-rangi. Whiringa-a-rangi. Hakihea. Hakihea. Mahi pai! Hi, Mama! He mea tautoko nā te Māngai. Whaipāho.